Jahat lah ya. Kalau gue jahat, kalau gue seneng, udah pasti nangkep. Lu pasti bayar. Eh, dah bahasa lu udah cakep banget itu. Ah, gue masih bayar. Tapi ane mau balik rumah ke masjid. Ya, kami ngambil lah. Bisa. Udah kemarin juga kan tenang aja. Jadi saya bingung ini Sisanya Eh, sisah mulu. Biar ini gua udah kegertan aja. Warin di rumah ente. Udah jam banyak bacot lu. Rumahnya dia bangun bagaimana? Udah sama bacot. Udah dah, lu kenapa? Katanya abang jago. Mana situ maunya? Mana? Jangan kurang-kurang apa? Eh. Udah kita mulai kayak koyok. Palang tanggung nih bang. Dia udah ngutang, udah kayak ngancurin lagi bisa gua pilih tempat gua. Kita koyok aja dulu lawan. Kita koyok. Dua, kita kali dulu, kita kali. Kita gabung kira-kira. Ayo. Hup. Ayo. Kuat banget dia anak sekarangnya. Lu belajar di mana itu, Bang? Kan yang kesulit kan lu. Nah, kita kuat masalah kan? Kita keluarin lagi. Jurus paling kuat kita. Hus. Nah. Payo. Mundur lagi. Tong. Silakan kita kasih. Aduh ampun. Apa ini? Aduh, udah. Udah, Bang. Sudah. Kita denger ada. Ampun. Gua kagak peduli. Udah, Bang. Sekarang ini gua tetap bayar, Bang. Iya. Bagaimana gua bayar? Iya, suka-suka lu dah. Tapi lu punya dendam, gua tungguin. Gua tinggal, Bang, ya. Daripada begini terus-terusan, gua begini. Iya. Tapi lu bayar, Bang. Gua bayar, pasti. Ada bunganya kan tetap. Iya, Bang, iya, Bang, iya, Bang. Iya, Bang. Agak bisa lah. Iya, Bang, iya, Bang, ya. Iya, udah. Gua tungguin kalau lu masih dendam. Gua jabanin. Oh iya, Bang.